Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarli panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Ui, sunaakku? Oo, Issittormiuaqqat uku. Iserta. Ja. Uagut una. Tada! Hej. Hej. Iseriartorta? Ja. Ta-ta. Para, para, pa. Ui. Yes. Uanga ingippunga. Uku pajuit nassartupajuagut. Illit inaanni ilereerpat. Nalunaaqutaq tallimanngorpoq. Issittormiuaqqat aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Ja. Isabellalu aallakaatitserujoorpugut aasiit. Isabella. Susussaasugut una. Iggarissuaqqat. Iggarissuaqqat takutittussaavarput. Ja. Tassa imaappaluppoq immiutereeripput. Ilumoorpoq. Taamaattumik takusaqarfigisussaagipput. Oqassaagut suliorsimanerluta imaluunniit nammineq takussavaat? Sorleq? Oqassaagut. Ja. Sunimmaa akuagut? Issiagassat. Issiagassat. Ja. Issiagassanik tunngavoq. Kisianni suummita? Takuinnassarput? Ja. Atagu takuinnariartigu. Iggarissuaqqat? Aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Nå, uagut pannakaaliulerpugut. Tassa una najoqqutassiaq malillugu pannakaaliussaagut issigiassat atorlugit, qajuusat atornagit, sukkulernagit. Immaqa oqarluaannaraanni pannakaat peqqinnartut. Ila. Aat, siullermik issigiassat. Kueriarlugit. Taakkua 150 gram. Deciliterimut 5 deciliteriuvoq. Immuk 3 deciliteri. 3 deciliteri. Kuivorlu. Immaqa uungaamisinnaavarput. Manniit marluk. Ano. Manniit. Assut. Aap. Oh. Rippigalu. Ja. Taava aalallugu. Ja, aalassaaq. Sådan. Uunga aallartersinnaavutit. Una sorlugu? Aana. Una kingusinnerusukkut atorumaarparput siullermik una. Tatararaam. Aalallugu, aalallugu, aalallugu. Taava massakkut aalateriarlugu 15 minutsit uninngagallassaaq. Kinerami massakkut. Ugguuna takusinnaasassitut. Kinerpoq, kinerpasittupilussuuvoq. Taamaammat 15 utaqqilaalerpugut, taamaaleraarluta uuminnga aalatissavarput. Saltililaarlugu vaniljepulverillu. Taamaaleraarluta tassa siallugu aallartittussaassaagut. Ja, 15 minutter qaangiuppat aallarteqqissaagut. Bye. Bye. Ja, tassa massakkut una uninngalaareerpoq. Unneq pannakaasiassarlu una kinertupilupilupilussuanngoqqavoq. Uuminnga aalallualaalerpara. Aat? Ja. Så? Så. Tassa kinertussaasimarpasikkami. Taamaanngippat, ui. Maannakkut iliinnassuara. Naa, tamaajunngitsoq. Immuleqqilaaginnarumaarparput. Una immaqa siaka imatut. Ui, malansavat. Taava savi una atuutinnaveersaarlugu. Uunga imaaliinnassavaat. Aap. Ilaatigut siatsiviit. Uku siatsiviit ilaa qernertut. Tassa taakku isumaqartarput saviit, ajassaatit, alussaatit. Taakku ukununnga attuuteqqusaanngillat kigarsinnaagamiuk. Taakku kisianni peqarpoq, tamakkununnga attuussinnaasut taakkuusarlutillu soorlu sølvitut qalipaatillit. Kisianni tamaajunngitsoq. Ja, immaqa. Ilaa kinigaangaanga. Misiliivugut. Tassa una uanga aatsaavissuaq misilippara. Aamma. Ja. Misillugu sakkortusilaarpara. Aa, uku puigorpagut. Nå, ila una siulliugami misiliutaavoq. Una alussaaq ataaseq. Vaniljasukkut. Ja. Taava aalateqqissinnaavara imaattumik. Ja, saltililaarlugu aamma. Et. Aam. En, to, tre. Eqquma. Soorlumi tassa soorlu amerikansk pandekage. Tassa kinissusaa. Immaqa tassa taamaattussaasimapput. Aamma ilaa tupinnanga issigiassaagami. Taava una misiliutaavoq. Misilikkutsigu nalilersinnaavarput immuleqqilaassanersoq. Immuleqqilaassanersoq. Aa, tassa erniinnaq misilissaaq. Ja. Tassa erniinnaq misilikkutsigu. Takoqqilihiu. Bye. Bye. Aap, aappaa saatiinnaruk. Wow. Så. Siullersugaassit. Ilaa qanormita ippa. Nå, kisianni. Utaqqisam. Piareerseqqilaarlunga. Oqassaanga. Misigivunga una immaqa silippallaangajattoq. Illit qanoq isumaqarpit? Immuleqqilaariiginnaqitigu. Ja. Kisianni tipigi. En, to, tre, fire, fem. Aalatipallassuaq. Uminga. Kuisipallappunga. Aana. Sukkalaartussanngoriataaratta. Qanoq ippa? Manngerpallaalaarpasippoq. Manngerpallaalaarpasippoq. Uanga aamma misilillaaq. Una pikkunaraalaarpoq ilaa. Una ilimanaq mamarneruassasoq. Ja, erniinnannguaq tullia misilissavarput. Sådan. Pujortuvilersuuvoq. Una naammassivoq. Ja. Taava. Yes. Taava una. Ula. Halleluja. Aap, kuisinarit. Ja. Aap. Ups. Ajunngilaq. Perfect. Aappaa sanavara. Aap. Uunarpoq. Uku alutornaq pannakaasiat. Pannakaat, pannakaat. Ilaa kisianni massakkut saannerulluni ajunnginneruppasittoq soorlu. Ja. Neriuppunga. Taava kisianni aamma pannakaat naatitalerneqarsinnaapput peqqinnarnerutissagaanni. Soorlu. Qalappata taava naatitalersoq banaanilerlugit. Taamatut. Taava kisianni aamma flormelissilerneqarsinnaapput, siruppilerneqarsinnaapput, aamma Nutellalerneqarsinnaapput. Ilaa. Illit sulertarpiuk? Aamma sikulerneqarsinnaapput. Uanga sukkulaalerneq. Nutella. Ajunnginneruvoq. Aamma saannerugami. Aatsaat silinnerulaarami. Taava iluatungaa. So, aqippallaalaarluni ilaa. Illit una qanoq igiviuk? Ajunnginneruva? Ja. Aamma saltitaqarami. Vanilje sukkullu. Aat, aappaa saalerpaa. En, to, tre, nu. Ui! Tassa. Mamarun. Oo, tassa. Manngernerulaartoq mamarinerusarpakka. So. Timmeqarnerusarami sinaaniittarpaa. Pujorpugut. Immaqa matu ammalaarutsigu. Pujulerami. Nå. Imaassaammi pannakaaliorpugut. Ataqqiisaa igarujuussavagut. Kisiannimi taava issingiassaq aamma suliarineqarsinnaava aamma. Issingiassaq atorlugit. Tassa erniinnaq aamma taanna takussavarput. Så, piareeriataarpugut. Aajuku, tassa tulliuttut. Issingiassat aamma suliarineqarsinnaappat. Takuuk. Aajuku, paarivai issingiassat. Taava, chiafrø. Mikisuarannguit. Taak, utilaq. Taavalu immuk. Issingiassat siulliuteriarlugit iluanut ikinassapput. Taava, ajunngilaq. Naligiitilaarlugu. Immuk. Ja. Chiafrø. Ja. Taava imaaliulaarlugu. Digidin, digidin, digidin. Takuuk, quliatigut. Naa, immaqa imatut. Matoreerlugu. Sådan. Taava una. Siruppeq. Sukkoq. Sukkoq kinertoq. Suli, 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 suli. Ja. Taamaalaarniarli. Immaqa nammineq aalajangerneqarsinnaavoq annertunerussanersoq imaluunniit annikinnerussanersoq. Sirup una sukkor. Kisianni matuinnariarlugu. Imaaqqatit. Taava? Naa, tassa. Naammassivoq. Køleskabimulluunniit iliguni. Taava køleskabimi unnuissaaq aqagu ullakkorsiutissatut imaluunniit ulloqeqqasiutissatut piareeriaannanngorluni. Aamma taquarineqarsinnaavoq. Genial. Suna. Tassa. Soorlu ullakkorsiut. Chiafrø issigiassat pullalertaramik. Taava tungusunnitsilaarusukkaanni kimilertilaarlugu. Naatitalerneqarsinnaavoq, iipilit, frugtit, aqagu ullaakkut, imatut ullakkorsiut takuneqarsinnaalluni. Taamaammat unnuareerpat misilikkumaarparput. Aqagu. Tassa nangeqqikkumaarparput ila. Torrak, kimivai. Tamaanngalu una naagallarpoq unnuareerpat misilikkumaarparput. Takoqqiliu. Bye, aqagu takuuk. Soorlumi amigaateqalaartugut. Immaqa uaniipput. Tatararam. Så. Tassa taakkua sanavagut. Issigiassat atorlugit. Tassa una ila unnuisariaqarnikuugami. Pissanganaq. Ilissi aamma issigiassartortarpisi? Illit qanoq issigiassartortigisarpit? Soorlu qanoq? Issigiassartortarpit ullaakkut? Ja. Ullaakkut tamaasa? Tamangajaasa. Ullaakkut tamangajaasa. Okay, taava issigiassartorluartarpalupputit. Okay. Eqqarsarpunga imaalillugu. Una taava pannukaamarsinnaavara. Ilaana. Aami. Takuuk. Taava nakkalerpoq. Kisianni annappara. Kisianni. Ukiakkertunga. Nakkaagaluariga takuissiuk. Taava. Takuuk kinertissimavoq assorujussuaq. Mannga. Soorlu naamagu. Issigiassarsunniinnarpoq. Taava. Aajuku naatitat. Naatitalerlugu. Taava. Naatitaleriarlugu. Aamma siruppileqqilaarlugu. Ui, wow. Ka, aatsaat taama nalunanngitsigisumik. Oj. Tassa naatitalertupajuarput. Torrak. Qujanaqaaq unnuisarmat. Tassa ullut sisamanngooq tungaanut køleskabimiissinnaavoq ajoquteqarnani. Taamaallaat una aamma peqqinnarnerutinneqarsinnaavoq piumagaanni. Ajunngivippoq. Nuann. Tassa taama ajornanngitsigisumik aamma sanasoqarsinnaavoq. Taava soorunami aamma chiafrøqanngikkaanni qaqqortarialerneqarsinnaapput. Taava sioruppiuteqanngikkaanni immaqa sioraasilaarlugu imaluunniit honningililaarlugu taakkuluunniit perusunngikkaanni aamma taakkulernagit ajunngilaq. Qaqqortarialiinnarlugu issingiassat immuk taava køleskabimi uninngatilaarlugu kinertippat, qaavatigut naatitalerneqarsinnaalluni. Taava kinereerlutik. Torrak, soorlu qanoq pineq yoghurti kisianni kimmagassartalik. Ja, uanga qaqqortarialerusussinnaagaluarpara. Illit qanoq igiviuk? Ila kinerpoq. Uu, eqqarsarpunga. Ila. Una. Una siorupitaqarami. Imaalaarlugu. Naak peerilerpara. Aammalu. Iipili. Taava. Matullugu. Misilivoq. Kisianni sioruppilerlualaarlugu mamaq. Taama vindrueqarpoq. Tamuarpaluttupilussuuvugut. Qajuusat atunngiivillugit pannakaaliorpugut. Aamma allaaneruallaannaq ilaa. Qanoq inneruppat pannakaat nalinginnaasuniit, illit qanoq isumaqarpit? Allaaneruppat? Aa, soorlu qanoq? Assigiinngissama malugisinnaavakka. Assigiinngissat malugisinnaavatit. Ila qajuusaannaat atoraanni issinngiassartaqannginnamik. Taakku issinngiassartaqartut killugu nuannilaartukasiuvoq. Killugu nuannertukasiuvoq. Kisianni uku pajuit uanga chiafrø aatsaat misilippakka. Illimmi? Aamma. Aa, tassami imatut sanallugit. Eqqarsarpunga uanga taamaattalerusullunga. Taava taqualiarissallugit nalunanngitsuara. Immaqa taava arlaannik puuginnarlugit plastikkimulluunniit. Taava kisianni qaqqortarialissavakka. Kinilaarnermut soorlu nuannerunartinnerugukku sunaanerpoq. Illimmi? Sulissagaluarpiuk? Nammineq akusuugukkit ukua. Ukua. Ja. Qaqqortarissat. Qaqqortarissat. Mamaq. Ja. Ajunngippoq. Immaqa unnukkorsiunissatsinnut qaalerpallaalissaqaagut. Nillam unnukkorsiorfissanngulerpoq. Neriffissannguliivippoq. Nå. Qujanaq nerisugut isiginnaarsinnaagatsigut, naamik. Imaallaat kisianni nalunanngitsuaqqanik qanoq sanasoqarsinnaanersoq aamma misiliivugut. Soorlu assersuutigalugu kisimissagaluaraanni perlilaarlunilu aamma makkuliortoqarsinnaavoq. Kim Fai. Nå, Issittormiuaqqat sulersoruna? Ja, qanoq? Piareerpara. Piareerpoq. Naammassivoq. Ja, naammassivoq. Issittormiuaqqat tamaanga killeqarnialerpoq. tulliani. Takuss. Takuss.